Гом регионалон чемпионат «Молодые профессионалы WorldSkills Russia» райдыдта абон Цӕгат Ирыстоны. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы. Чемпионат аххӕсдзӕн ӕртӕ боны, дыууын фӕндзӕм февралӕй дыууын ӕвдӕм февралы онг. Республикӕйы цӕуы ӕстӕм хатт. Сӕ арӕхстдзинад дзы ӕвдисдзысты дыууын фараст компетенцимӕ гӕсгӕ. Дыууыны дзы архайдзысты студенттӕ 16 азӕй 22 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Скъоладзауты бон уыдзӕн сӕхи юниортӕн компетенциты бафӕлварын. Уӕдӕ фӕндзай азӕй хистӕр архайджытӕн дӕр фадат уыдзӕн чемпионаты бацархайын. Ерысты архайджыты хсӕн ис Санкт-Петербург, Татарстан ӕмӕ Краснодары крайы минӕвӕрттӕ. Чемпионат апарахат уыдзӕн ӕхсӕз фӕзыл. Уӕлахиздзаутӕй сӕмбырд кӕндзысты командӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕнты фӕстӕ архайдзысты чемпионаты финалы. Главная цель. Чемпионаты сӕйраг хӕс у кусӕг дӕсныйӕдтӕ апарахат кӕнын, стӕй дунейы профессионалон фӕлтӕрддзинадыл афӕлгӕст. Ацы чемпионат иннӕтӕй уымӕй хицӕн кӕны, ӕмӕ стыр ӕргом аздахӕм хъуыддӕгтӕ аразыны программӕмӕ.